Daaih louh, daaih tie zong ga'maeqc louh. Mbuo mangc gaax, haiz mv haih zong ni. Daaih oc, zong ga'maeqc oc. Naaiv, naaiv heuc daaih kumv oc. Zong ga'maeqc. Gaax zong duqv ndongc naaiv nzangv naaiv nor ni. Maiv buatc saah, buatc maiv? Muoz-doic mbuo mangc gaax. Yie naaiv biangh hlen naaiv orqc, ndaangc deix mbuo zuangx nyei gueiv-kuaax hlo haic mborqc, nqoi biangh daaih camv haic oc. Nor yie dorh mbuo mingh mangc fatv deix oc. Naaiv maaih mbuo normh jiu orqc, naaiv normh jiu se jangx zuangx maiv zeiz hnyangx nyei gaax. Normh jiu biouv ndaauv nyei mborqc wuov. Buatc nyei fai haaix dauh oix nyanc nyei daaih louh. Daaih caux yie nyanc oc. Yie dorh mbuo mangc wuov gueiv-kuaax ndiangx orqc. Longx haic nyei, nzueic haic nor. Mv zungh gueiv-kuaax nor ninh mbuo gorngv se dienh hnoi biangh kuh gaeqv haic nyei orqc. Mv zungh aengx faix nyei, ba'hnyangx se zuangx nyei orqc. Mv zungh faix nyei oc. Mv zungh faix nyei. Naaiv zungh faix nyei hnyangx ih zanc naaiv, yie mbuo mingh mangc naaiv, zungh hlo nyei orqc. Hlo nyei gueiv-kuaax ndiangx. O, ndaang haic oc, muoz-doic aac. Ninh mbuo Janx orqc, dorh daaih zoux gueiv-kuaax zaah, dorh daaih ziemx diuv, benx gueiv-kuaax diuv orqc. Mangc gaax naaiv, biongc biongc nyei camv gauh taaix, duih mbungv aqv naaiv. Zoux zaah zoux diuv, maaih naaiv dauh zoux dorngc, gueiv-kuaax dorngc, gueiv-kuaax bingv, maaih, mbuo gorngv njuov orqc. Mangc gaax naaiv, o, yietc diuh ndiangx, ndongc naaiv hlo yietc diuh ndiangx camv daic. Mangc gaax camv daic camv zuangx nor, mangc gaax naaiv yaac biongc biongc. O, yie gaeqv deix bun mbuo mangc ni. Nor, ndaang haic oc, mangc gaax. Yaac biongc biongc nyei camv daic. Naaiv deix heuc gueiv-kuaax ndiangx niaa. Yie mbuo naaiv heuc, weic haaix nyungc heuc gueiv-liemh ni? Dongh naaiv nyungc biangh orqc, zuangx duqv camv. Zinh ndaangc wuov zanc nor, yie zungv se buatc gorngv 8 hlaax 15 orqc, gueiv-kuaax ndaang. Ninh mbuo gorngv, Kaeqv waac gorngv 8月15 桂花香. Naaiv lungh ndiev guaiv yienc jienv daaih nor, ih hnyangx mbungc suiv zuqc orqc. Ninh nor, taux ih zanc naaiv duih mbungc daaih ninh zinh daaih nqoi biangh, nqoi duqv ndiangx nyei biangh camv haic. Mbuo mueic jieqv fai mueic jieqv haaix dauh daaih loh? Haaix dauh daaih, daaih yie ziouc fungx. Orqc, daaih yie ziouc fungx tengx mbuo gaeqv ganh deix. Mv zeiz ih hnoi duih mbungc daaih nor, ninh ziouc mbungc duih ninh ndortv ndau mi'aqv. Mangc gaax, camv aqv, feix coux zeiz. Yietc diuh ndiangx ndongc naaiv hlo orqc, mangc gaax, diuh ndiangx ndongc naaiv hlo. Naaiv ndiangx nzueic haic nyei lorqc. Mangc gaax ninh ndiev maengx, ndiev maengx ziouc se yietc zungh faaux daaih orqc, taux ndiev maengx ninh nqoi, nqoi, nqoi naaiv nquaac cuotv daaih. Mangc gaax, diuh ndiangx yietc diuh ndiangx yiem naaiv. Haaix dauh daaih oc, daaih loh, fungx biangh bun mbuo, gueiv-kuaax biangh aqv nzeix. Nzueic haic mborqc. Hengx zeic wuov zanc faix zanc haaix yie gux gorngv, o, gaengh ndaangc zuangx mv duqv gueiv-kuaax ndiangx lorqc. Ninh gorngv naaiv biangh se haaix nyungc, se dauh mienv fai? Ninh gorngv mv bun zuangx orqc, ih zanc naaiv mienh zuangx jienv camv daic. Naaiv biangh zuangx daaih naaiv diuh orqc, mv diuh normh yaac nzueic, biangh yaac nzueic. Aengx maaih yietc zungh nor butv baengc aqv, wuov zungh yaac ziangh camv haic. Yie mangc gaax. Naaiv bungx yaac maaih zungh, naaiv zungh gueiv-kuaax nor, ninh gaax naaiv, beiv duqv ninh wuov jiex maengx wuov normh fai nor, yuangh mi'aqv, beiv duqv butv gaengh fai orqc, yie mv leiz ninh. Mangc gaax naaiv, ndaang haic. Mangc gaax naaiv camv haic. Naaiv yaac se yaac biongc biongc nyei orqc. O, camv aqv. Wuov mueiz-dorngh orqc, mueiz-dorngh aqv daaih naaiv nyuoz daaih caaiv biangh. Yie naaiv daaih mueiz-dorngh caaiv nyei biangh yaac gauh ndaang fai? Mangc gaax naaiv camv camv. Maaih mueiz nyei mborqc. Mangc gaax biuh loh. Yie nor heuc ninh gaeqv ninh mv gaeqv. Ninh gorngv naaiv aqc duqv gaeqv haic, ninh haih duih mbungc naaiv. Mangc gaax naaiv ndau, ndortv ndau daaih aqv. Nor, naaiv ndau zanc ndortv jienv buangv mingh. Camv, camv nyei mborqc, fai ndortv buangv nzengc aqv naaiv. Hnoi yie naaiv zueiz jienv yietc muonz, yie naaiv hnumv biangh gaux aqv. Mv diuh ndiangx ninh yaac nzueic nyei naaiv. Ndiev maengx naaiv hlo nyei orqc. Hlo fai naaiv nqoi caax, nqoi caax cuotv daaih, zaangv jienv feix coux zeiz orqc. Zeix jienv hnangv baeng fanx nor. Haaix dauh biauv-hlen dorh daaih zuangx jienv yie buatc nzueic haic niaa, yaac ndaang oc, yaac duqv hnomv ndaang. Nqa'haav naaiv zungh yaac zeiz camv mbuo. Naaiv biangh aqv. Naaiv biangh biuh nzengc aqv, yietc dongz ziouc biuh aqv. Yietc dongz ziouc buh liuz. Naaiv ziouc korv fiqv duih mbungc aqv, duih mbungc jaiv daaih janx yaac mv longc. Hnangv gorngv ninh mbuo gorngv maiv longc fai? Mangc gaax naaiv camv daaih. Naaiv dongz daaih ziouc biuh nzengc aqv. Dongz ziouc buih aqv. O yoc. Ninh mbuo gorngv naaiv diuh mv diev zinh orqc, naaiv diuh biangh se baeqc nyei mv diev zinh. Oix zuqc longc yangh wuov diuh. Maaih diuh yangh nyei, maaih siqv nyei. Mangc gaax. Naaiv yietc dongz, yietc dongz nduqc nor ni. Naaiv kuh gaeqv haic lo, haaix dauh daaih gaax naaiv daaih aqv, longc nyei daaih lo. Yietc dongz nduqc biangh nduqc aqv, zuoqc haic aqv. Yie zuangx nyei lai hlo daaih lo, mangc gaax. Lai jaaix orqc. Maengx maengx nyei wuov. Maaih gaeng daaih nyanc nor, yie ziouc mborqv deix wuov, wuov ndie maiv dupc wuov yungz orqc. Mangc gaax, hlo lo mborqc. Haaix nyanc gaax naaiv daaih lo. Ni, mv deix mbong hingv zuangx mv deix la'baeqc. Yie zuangx naaic nyanc biangh nyei orqc. Zuov ninh nqoi biangh se daaih nyanc. Ninh hnamv lorz yungz lorz gengh nquie ndunh. Jangx dorn zuqc buo wuov sou daaih liuz hiuv jongx dingc meih. Jongx daaih maaih dingc. Wuov deix jongx wuov dingc nzeix daaih buonv doz dingc. Sai ong wuov deix hnamv jongx oc. Mv jongx oc.